Шкул ачисен те кӗнеке-тетрадь алла тытмалли вӑхӑт вӗҫленнӗ. Апла пулсан шӑпах Акатуя пухӑнса канмалла, савӑнмалла. Вӗсем мӗнле юрласа ташланипе пирӗн корреспондентсем Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ паркра ҫитсе паллашрӗҫ. Республикӑри ача-пӑча Акатуйӗ фестиваль пиллӗкмӗш хут иртет. Малтанласа ӑна Шупашкар хула шайӗнче ҫеҫ йӗркеленӗ пулсан, иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ районсенчен те шкул ачисем килеҫҫӗ. Паян Шупашкар тата Елчӗк районӗсенчен, Ҫӗнӗ Шупашкартан, тӗп хулари шкулсенчен вӗренекенсем уява хутшӑнчӗҫ. Ачасем вырӑсла калаҫаҫҫӗ пулсассӑн та чӑваш чӗлхине интересленеҫҫӗ, ӑна вӗренесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫулсенче эпир ирттернӗ чухне вӗсем кӗписем те ҫуккӑччӗ. Халь пӑхатпӑр та шкулсем те хатӗрленсе килеҫҫӗ. Пуҫӗсене тӑхӑннӑ тухьясем шӑнкӑртатаҫҫӗ вӗсен тухьясем. Кӗписем мӗнле илемлӗ. Ташшисене, чӑваш ташшисене тӗрӗсрех вӗренсе килнӗ, сӑпайлӑ, илемлӗ. Юррисене хатӗрлесе килнӗ. Этноквест. Ӑна вӗсем питӗ юратса хутшӑнаҫҫӗ. Унта вӗсене валли ӗҫ пур. Тӗрлӗ пуҫватмӑшсем, ташӑ вӗренӗвӗ тата питӗ интереслӗ япала чӑваш паттӑр ачине суйлаҫҫӗ. Кам унта ҫӗнтерет? Вот унта вӗсем кӑшкӑраҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗриншӗн тупӑшаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ. Чӑваш Ен пирки пӗлеҫҫӗ-и-ха? Чӑваш чӗлхипе кам хитререх юрлать? Вӗренекенсем 21 команда йӗркелесе ҫакна тӗрӗслерӗҫ те. Ҫав вӑхӑтрах теприсем сӑмах каҫмӑшсен хуравӗсене шырарӗҫ. Виҫҫӗмӗшсем инкек-синкекрен упракан хатӗрсем ӑсталарӗҫ. Уявӑн паттӑрне палӑртас тесе нумай каччӑ кӗрешӗве хутшӑнчӗ. Кунта аслисенчен пӗрре те кая мар хӗрӳ тупӑшу пулчӗ. Тӗп хулари 61-мӗш тата 27-мӗш шкулсенче чӑн-чӑн пӑхаттирсем вӗренеҫҫӗ иккен. Паллах, Акатуй илемӗ вӑйӑ картинче те. Хитре кӗвӗ-ҫемӗ темчченех янӑрарӗ паркра. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мария Шоклева, Андрей Спиридонов, Валерий Резюков.